Bueno, pues aquí tenemos este aire acondicionado que me encontré tirado en la calle, es de la marca Hisense. Entonces, yo creo que uno de los problemas principales que va a presentar es que el compresor no arranque. Eso es un problema común en los aires acondicionados nuevos, donde el compresor falla. Regularmente la falla se produce por, número uno, una falla en la tarjeta electrónica, y número dos, una falla en el sensor de temperatura. También es muy importante tomar eso en cuenta. El sensor de temperatura es lo que te va a hacer que el compresor arranque o se detenga al momento de que la temperatura de tu cuarto pues esté en su punto, ¿verdad? La temperatura que selecciones aquí. Entonces, vamos a arrancarlo, vamos a ver si esto prende o no prende. Aquí parece que se está botando el switch, vamos a ver. Bueno, ahora sí vamos a arrancarlo. Ok. A ver, vamos a mirar. Ahí arrancó, aquí está en el ciclo cool, ahí debería de prender el compresor. Modo ventilador, perdón, seco. Este quiere decir que el modo seco, amigos, va a trabajar como si fuera un deshumidificador, ¿ok? Tiene las dos opciones, trabaja como deshumidificador y trabaja como aire acondicionado. Entonces vamos a poner el puro ventilador, ahí tenemos el ventilador. Entonces vamos a poner el ciclo cool, a ver si el compresor se enciende. Vamos a mirar si esto se está encendiendo o no, ¿verdad? El compresor no está prendiendo, como les dije, es una falla pues común. El compresor no arranca, entonces lo primero que voy a hacer yo aquí, amigos, voy a destaparlo. Vamos a ver que no esté lleno de agua. Vamos a ver si no tiene saturación de agua, porque esos aires acondicionados, acuérdense que lleva un flotador. Ese flotador también te va a detener el compresor. Cuando ya se llena de agua por dentro por la condensación, pues el compresor se detiene y lo que tienen que hacer es drenarlo. En este caso lo recomendable es que el agua constantemente esté saliendo hacia afuera y que no quede almacenada por dentro, porque aparte te pudre o te llena de mojo algunas piezas. Entonces aquí no tenemos saturación de agua, eso quiere decir que el flotador, entre comillas, está bueno. No está muy saturado de mugre, vamos a ver. El condensador sí se mira que está un poco sucio, pero tampoco es una razón para que esto no funcione. Lo más extraño es que aquí no lleva ningún filtro, vean. Toda la mugre va a parar directamente al condensador, y esto es un mal diseño de aire acondicionado, porque al no traer filtro pues se satura inmediatamente el condensador de mugre, se sobrecalienta el compresor y ahí se produce una falla importante. Aquí tenemos el sensor de temperatura que les digo, que vamos a revisar ahorita. Primeramente, antes de hacer un Mickey Mouse a este aire acondicionado, lo correcto que si la tarjeta electrónica falla pues hay que mandarla a reparar con un especialista, porque puede ser el relevador o puede ser alguna resistencia o algún otro componente. Pero vamos a ver, se me hace que ahí arrancó ya el compresor. A ver, vamos a ver. Tarda en arrancar, tarda un tiempo en arrancar. Vamos a ver si está enfriando o no está enfriando. O solamente ocupe una limpieza, a lo mejor eso es todo lo que necesita. Y se está apagando muy rápido por sobrecalentamiento del compresor, por la suciedad que tiene el condensador. Es una opción también. Aquí no hay expansión. Oigan. Ahí arranca el compresor, solito arrancó. Empieza a hacer un ruido bastante molesto. Vamos a ver qué es eso, ¿verdad? Pero al menos ya arrancó el compresor y aparentemente pues lo demás funciona como debe de ser. Eso que se está activando allí creo que yo que es el ventilador que lleva ya abajo para disipar el agua y meterla a través del condensador. Entonces esa agua debe de ser evaporada a través del condensador, pero creo que se está prendiendo sin razón, ¿verdad? Porque no está lleno. Aquí no tenemos expansión todavía ninguna, entonces probablemente no tenga gas tampoco el aparato. Entonces voy a destaparlo, vamos a destaparlo, a ver qué le encontramos a este aire acondicionado. Hay que quitar todos los tornillos. Vean, pues el aire acondicionado sí está enfriando bien. Afortunadamente está haciendo su función. Ya después de un rato ya se siente el calor aquí en el condensador, aquí en la parte donde sale el aire. Entonces, para despegarlo, ya que quitamos todos los tornillos, pues solamente abrirlo con mucho cuidado. Hay que abrirlo
Hay que revisar que todos los tornillos estén fuera. Vamos a ver. Vean, amigos, esta es la saturación de mugre que les digo del condensador. Vean nada más cómo tiene de mugre. Y lo más raro es que no tiene una manera de limpiarlo porque no tiene filtro. Ese es un mal diseño de este aire acondicionado, ¿ok? No tiene filtro protector el aire acondicionado en el condensador y le generó pues una bastante capa gruesa ahí de mugre, pero está funcionando afortunadamente. Ahora vamos a ver dónde está la falla. Ese es el ventilador que les digo, que está prendido, ese que tenemos aquí. Entonces lo podemos desconectar sin ningún problema, claro, nada más que nosotros al desconectarlo ya no vamos a tener el flujo de agua a través del condensador, y lo que va a suceder es que a lo mejor se sobrecalienta más y más cuando no tiene el filtro. Entonces lo que podemos hacer es solamente reemplazarlo. Solamente son 2 tornillos, pero el quitarlo es el problema porque hay que quitar el condensador. Vamos a ver, se puede eliminar sin ningún problema, ¿ok? No le pasa absolutamente nada. Ese es solamente para condensar el agua que les digo allí internamente. Entonces vamos a ver qué le hago a esto. Pero ahí está jalando, vean. Este es el sensor de temperatura que les digo. Hay que revisar porque este sensor de temperatura también a veces ocasiona que el aire acondicionado no prenda. Y pues la tarjeta electrónica principal que ahí está metida por dentro. Entonces dejen desconectar ese ventilador que es de 120 voltios. Déjenme ver dónde está este conector. No lo hay. Aquí está el cable. Ay, vean, después de un rato trabajando se apagó solo este mugrero. Pienso que es porque el compresor se está forzando mucho. Vamos a ver la temperatura del compresor. Vamos a ver. Nadie lo apagó, se apagó solo. Y el compresor, oh my God, el gas aquí se siente caliente y esto no es normal. Que el evaporador después de apagar el aire acondicionado se sienta caliente. Esto no es normal, aquí se siente muy caliente. Vean, vamos a traer el termómetro. El compresor está extremadamente caliente. Horrible esto. Vamos a medir la temperatura aquí de la parrilla del evaporador. Vean, casi 100 grados Fahrenheit. Es mucho. Eso no es normal. Esta parrilla debería estar fresca. Pero el gas, inmediatamente después de que se apagó, viajó a través del sistema, pero caliente. Y eso no es normal. Aquí debería estar frío. El gas, básicamente en esta parte se encuentra ahorita condensado en líquido, cuando debería estar en gaseoso. Aquí el gas está condensado ahorita en forma gaseosa, cuando debería de estar en líquido. Entonces, una de las razones principales por las que el aire acondicionado se apaga es por la suciedad, creo yo, del condensador. Vamos a ver la temperatura del compresor. Vean, casi 200 grados Fahrenheit. El compresor está extremadamente caliente. Entonces lo que voy a hacer, solamente voy a limpiar allí, voy a lavar esa pieza, voy a desconectar el ventilador. Vamos a localizar la tarjeta electrónica para desconectar ese ventilador. Lo que podemos hacer también es que de este lado está el conector principal. Pueden buscar aquí el cable y lo pueden romper. Solamente rompan uno y pónganle cinta aislar para que pues deje de funcionar y no le pasa absolutamente nada, ¿ok? Así es que como quieran ustedes pueden romper uno de los cables solamente, pero hay que taparlo. Una vez que rompan ustedes ese cable, acuérdense que aquí ya no vamos a tener condensación en el condensador y tenemos que tener el ducto de salida de agua permanentemente. Aquí obviamente esto debe de estar bien limpio. Entonces voy a lavar aquí y voy a echar a andar una vez más el aparato. Voy a desconectar el ventilador ese directamente a la tarjeta y a ver cómo funciona. A ver si baja la temperatura del compresor. Y el gas en esta parte ya no viaja en forma gaseosa después de apagar el compresor, que eso no es normal, ¿ok? No es normal. Es normal que viaje en forma líquida, perdón, gaseosa y luego a líquido aquí en el condensador, pero aquí debe de estar en forma líquida, frío pues. Como este es un aire acondicionado pequeñito, pues pueden utilizar ustedes un cepillito de alambre, no raspando muy duro, ¿verdad? Para quitar esa suciedad. Entonces déjenlo limpio, pero este es un diseño brutal. No tiene protección de filtro y eso pues no es bueno en ningún aire acondicionado, ¿verdad? Lo principal es que el flujo de aire debe de ser excelente, ya sea un aire acondicionado doméstico comercial. Y esto pues lo único que demuestra es que
pues los fabricantes, pues cada día, pues no sé por qué no le pusieron filtro, pero bueno, no le quieren poner ya sus sistemas de protección. Ok, ya desconecté su ventilador, aquí lo tenemos ya desconectado. Entonces vamos a echarlo a andar una vez más. Ya limpié el condensador solamente con un cepillito. Obviamente le pueden aplicar agua a baja presión. Si le cae agua a esta parte, no se preocupen porque ese ventilador está protegido y precisamente funciona pues para, digamos, recircular el agua. Entonces vamos a ver si la temperatura baja de esta cochinada. Todavía está muy caliente el compresor, entonces no va a arrancar el compresor por eso. Entonces lo voy a enfriar un poquito con un trapo. Y pues ya ahorita que esté listo, pues le sigo para mirar si la temperatura baja, que tiene que bajar porque ya va a tener flujo de aire el condensador. Y de esta manera pues vamos a solucionar, casi estoy 100% seguro, el problema de que por qué este aire acondicionado no funcionaba al 100%. Entonces le sigo en un ratón. Bueno, ya le estuve dando ahí con un trapo enfriando el compresor, que es lo que se tiene que hacer en algunos casos. Entonces ya limpiamos el condensador, le dimos una más o menos. Le podemos aplicar un poquito de agua a presión, a baja presión, protegiendo la tarjeta electrónica. Aquí tenemos el flotador que les había mencionado al principio, que también hace que el compresor no encienda, ¿verdad? Cuando ya está lleno, saturado de agua. Entonces, ya sin el ventilador, pues acuérdense que no va a tener esa condensación natural, evaporación natural, quise decir, porque, pues, ¿verdad? Ya no va a funcionar el ventilador. Se puede reemplazar sin ningún problema, es fácil. Ahora, para poderlo calar una vez más, a ver si el compresor ya no se sobrecalienta, tenemos que volverlo a tapar, porque necesitamos el flujo de aire 100% en el condensador. Así es que cuando vamos a hacer una prueba, tenemos que tenerlo armado para que el flujo de aire pues llegue a donde debe de llegar, ¿verdad? Ya después le voy a lavar allí, pero mientras quiero ver si dura encendido cuando menos unos 10 minutos sin que se sobrecaliente tanto el compresor y que esta parte rápidamente muestre señales de que está llegando el gas líquido aquí a esta parte donde debe de llegar, al evaporador. Entonces déjeme tapo bien, temporal, encendemos a ver qué pasa. Ahí está listo. Ahí ya lo prendimos. Vamos a ver cuánto tiempo tarda en arrancar el compresor, a ver si arranca ya. Ya tiene un buen flujo de aire aquí en el condensador. Y lo vamos a calar unos 10 minutos después de que encienda el compresor, vamos a ver. Cuando ustedes estén haciendo pruebas de aires acondicionados portátiles, como en este caso, nunca los hagan con destapados, porque necesitamos el flujo de aire en el condensador, porque si no, pues no va a leer bien la temperatura, no va a leer bien nada. Y tiene que estar el aire acondicionado armado para que internamente el aire pues recircule como debe de ser. Muy importante. Entonces voy a ver si arranca el compresor ahorita y vamos a mirar qué pasa. Vean, aquí le estoy dando con un trapo y estoy poniéndolo al compresor, pero no quiere prender, tal vez porque todavía tiene exceso de temperatura. Vamos a bajar la temperatura hasta 100 grados Fahrenheit y después de ahí vamos a mirar si ya pues esta porquería arranca, porque no quiere arrancar, ¿ok? Entonces, ¿cómo se enfría el compresor? Pues bueno, en este caso estoy haciendo esto. Ya lo había prendido, pero como vieron ustedes, no quiso prender. Solamente le pongo el trapo húmedo allí y le estoy bajando la temperatura como si fuera un enfermito, ¿verdad? Así es que déjenme, le sigo un buen rato allí y ya ahorita lo tapo para ver si arranca ahora sí. Bueno, ya bajé la temperatura más o menos hasta 106 grados Fahrenheit. Ahí vamos a tapar ahora sí todo y vamos a ver si arranca el compresor ahora sí. Y esperemos que esto ya funcione bien después de haber limpiado un poco el condensador. Ya después vamos a reemplazar el ventilador. El ventilador, ¿cómo se reemplaza? Pues bueno, se puede sacar ahí, son solamente 2 tornillos los que sujetan el ventilador allí. Y a lo mejor jalándolo, dejando el aspa por dentro, que al cabo son compatibles las aspas, especialmente si compran el mismo. Y si no, pues se tiene que quitar el condensador, sacarlo. Y es un poco laborioso, pero no difícil. Así es que esto lo vamos a dejar para después. Vamos a tapar todo esto. Ahí está, ya prendió. Vamos a esperar que encienda el compresor y lo dejamos corriendo unos 10 minutos a ver si se mantiene. Y si pasa la prueba de 10 minutos, pues entonces quiere decir que el aire acondicionado ya quedó bien y lo único que ocupaba era mantenimiento en el puro condensador. Entonces vamos a esperar a ver qué pasa. Ahí ya arrancó el compresor, ya está trabajando el compresor muy bien. Ya se siente inclusive la temperatura caliente inmediatamente. Vamos a ver. Vean. Ok.
Vamos a esperar que trabaje unos 10 minutos y a ver qué pasa. Vamos a ver aquí, inmediatamente se siente frío. Se siente más frío, más rápido que al principio. Efectivamente. La suciedad le estaba restringiendo todo la eliminación del calor. Entonces por eso que aquí se sentía frío muy tarde. Pues no llegaba el frío muy rápido. Ahora ya el gas está en forma líquida aquí, como debe de ser. Casi inmediatamente de que empieza a condensar acá en el condensador. Efectivamente, vean. Temperatura bajando. Bueno, ahí subí un poquito, vamos a ver. Ahí empieza a bajar poco a poco, de todos modos. Pero voy a ir agarrando frío poco a poco. Vamos a dejarlo 10 minutos a ver qué pasa. Acá tenemos la otra parte del evaporador. Entonces, en lo que dura los 10 minutos trabajando allí, lo que yo voy a hacer, que voy a romper este plástico, al menos unas 3 líneas, para luego meterle yo un filtro o una tela mosquitera, porque no podemos dejarlo sin filtro. Esto no puede quedarse así. O le metemos algún filtro acá por fuera, pero el que no traiga un filtro es muy extraño. Regularmente todos los aires acondicionados traen filtro en el condensador, pero este no lo trae. No trae ni siquiera sus puertas, no trae nada. Entonces la falla pues inmediata es aquí, por un mal diseño de aire acondicionado. Pero ahí está, miren, ya saliendo bien. Ahí va poco a poco. Bueno amigos, pues tengo buenas noticias. El aire acondicionado está trabajando excelentemente bien. Ya después de aproximadamente 15 minutos que me fui a dar la vuelta por ahí. Entonces tenemos todo. Alta temperatura saliendo del ducto. Quiere decir que está condensando. Está el aire, el gas perdiendo su calor como debe de ser. Tenemos frío aquí en el evaporador. Ok. Ahora vamos a apagarlo para mirar si el gas se mantiene en forma líquida en esta parte. Y inmediatamente no debe de, pues digamos, de transformarse a gaseoso, ¿verdad? Vamos a ver. La temperatura de salida del aire la tenemos en 52 grados Fahrenheit. Excelente. Al menos está haciendo su trabajo de sacar el aire frío. En algunos puntos llega inclusive hasta por debajo de 50 grados Fahrenheit. Y eso es bueno, ¿ok? Está trabajando bien. Entonces voy a proceder después a limpiar eso. Voy a tratar de conseguir un filtro. Se lo voy a poner ahí de alguna manera. Y pues sería todo amigos. En este aire acondicionado la falla principal fue la obstrucción de mugre que hacía que se sobrecalentara el compresor. Pero es muy importante tomar en cuenta esos detalles, que la mayoría de las causas son por falta de mantenimiento, por limpieza de los filtros. Estos filtros son los del condensador, que van aquí, del evaporador, perdón. Son dos, uno por cada lado. Eso sí los trae, pero no trae uno de los más importantes, que creo yo es este. Así es, pues bueno. Ven, aire caliente, frío y frío de este lado. Pues ahí está amigos, espero les haya gustado este video. Es un pequeño video, un poquito largo, pero muy interesante, que a veces lo más sencillo pues puede ser un problema mayor, o aparentemente mayor, porque el compresor se sobrecalienta, pero no porque no sirva, sino porque pues la mugre no permite el flujo de aire correcto en estos aparatos, que es muy importante, el flujo de aire. Saludos y nos vemos para la próxima. Ya después lo voy a limpiar muy bien y ponemos sus tornillos y se acabó. Vámonos. Ya el motor ventilador, después el de abajo que miramos, lo voy a reemplazar, pero pues eso ya es otra historia.